Hai, kembali lagi di channel saya Fish Review. Di video kali ini saya akan review filter akuarium Halico HL501. Filter Halico ini biasa disebut filter gantung karena posisinya yang menempel di bagian pojok-pojok akuarium. Makanya seperti terlihat tergantung. Ada banyak filter gantung dan beragam harga sesuai dari ukuran dan juga mereknya. Untuk yang saya beli ini akuarium filter yang ukuran kecil ya, ukuran 11x9x12 cm, cukup kecil. Jadi ya saya gunakan untuk akuarium yang kecil juga. Saya membeli filter ini dengan harga 50.000 di toko ikan hias terdekat. Filter ini memiliki power 3 watt. Oke, kita buka. Di sini ada filternya ya. Ini ada filternya. Ini kalau misalnya menggunakan aquascape takut ada tanaman atau ikan-ikan kecil yang bisa kesedot, pakai ini biar gak masuk. Ini buat ditutup di bagian sininya. Di box ini tertulis bahwa filter ini adalah filter yang terbaik di kelasnya yang dapat menjaga air tetap jernih. Terdapat katup yang dapat diatur sesuai keinginan untuk menghasilkan kandungan oksigen yang optimal. Penggunaan relatif mudah, isi air dan tancapkan ke listrik. Arus air yang dihasilkan mencapai 250 liter per jamnya. Filter seperti ini biasanya digunakan di aquascape karena arusnya lebih tenang sehingga tidak merusak tanaman atau unsur lain yang ada di aquascape. Dan juga jika ada ikan-ikan kecil, kelebihan lainnya juga filter ini tidak membutuhkan tempat luas dalam meletakkannya, lebih praktis karena bentuknya lebih minimalis. Filter gantung ini memberikan efek seperti air terjun pada akuarium. Cara pemasangannya adalah, pertama pasti kalian jika membuka box seperti filter ini, masukkan dulu seperti tempat untuk menyaring kotorannya, lalu pasang ininya juga. Ini digeser ke sini biar buka, biar bisa masuk airnya dari bawah. Terus tutup pakai ini. Lalu jika takut ada ikan kecil yang masuk, bisa pasang pakai ini. Setelah itu bisa kalian tempelkan di pojok-pojok akuarium. Nanti kita tempelkan di akuarium saya ya. Kekurangan dari filter gantung ini hanya bisa digunakan dalam jumlah kecil. Oleh karena itu jumlah bakteri yang bermanfaat untuk ikan lebih sedikit dibanding jenis filter lainnya. Namun kekurangan ini bisa diminimalisir bila kita rajin menjaga kebersihan akuarium, sehingga air dalam akuarium tetap bersih sehingga ikan tetap sehat.
kita taruh di pojok-pojoknya. Setelah itu kita pasang kabelnya. Setelah itu kalau ingin filternya bisa menyala, kita harus memberikan sedikit air. Nanti air dari akuarium itu akan naik ke atas. Setelah penuh gini nanti akan keluar airnya. Setelah itu jangan lupa dipasang ini ya. Demikian review filter akuarium Haliko HL501. Semoga bermanfaat. Bila dirasa video ini bermanfaat, jangan lupa like dan share agar orang lain di sekitar Anda mendapatkan informasi juga. Dan jangan lupa pula subscribe untuk mendapatkan notifikasi dari channel Fish Review. Dan